Y penwythnos, 3 a 4. Beth wyt ti'n hoffi am y penwythnos? Yn fy marn i, mae'r penwythnos yn wych. Dwi wrth fy modd yn ymlacio a threulio amser gyda fy ffrindiau. Beth dwi ti ddim yn hoffi am y penwythnos? Weithiau mae rhaid i mi helpu gyda'r gwaith tŷ. Dwi'n casau golchi a glanhau achos mae'n wastraff amser. Beth wyt ti'n wneud ar y penwythnos fel arfer? Ar nos Wener, dwi'n mwynhau mynd allan gyda fy ffrindiau. Dyn ni'n mynd i'r parc i chwarae pêl-droed. Dwi'n gweithio dydd Sadwrn a gwylio'r teledu dydd Sul. Oes unrhyw problemau yn yr ardal ar y penwythnos? Mae rhai pobl ifanc yn yfed ac yn meddwi. Dylai fod mwy o bethau i bobl ifanc, fel clybiau. Oes rhaid i ti wneud gwaith cartref ar y penwythnos? Wrth gwrs, mae llawer o waith cartref bob wythnos. Dwi'n casau gwneud gwaith cartref ar y penwythnos. Beth wnes ti penwythnos diwethaf? Es i siopa i Gaerdydd gyda fy ffrindiau. Teithio ni ar y tren. Prynais i gêm Xbox newydd. Costiodd 40 punt. Cawson ni llawer o hwyl. Beth fyddi di'n wneud penwythnos nesaf? Bydda i'n mynd i'r sinema yn Nantgarw. Bydda i'n gwylio ffilm antur am 7 o'r gloch. Dwi'n dwlu ar fynd i'r sinema gyda fy ffrindiau. Beth ydy'r peth gorau am y penwythnos? Y peth gorau ydy cael brêc o'r ysgol a chael amser i ymlacio. Mae'n bwysig ymlacio a gwneud pethau gwahanol i waith ysgol. Y penwythnos, 3 a 4.